Nou bilten pour sa Zedi le 23 Mars. Bonswar e byenveni pour swiv nouvel. Nou demar parey labitid avek bann gran tit. Dan bilten tanto, sa sispe an koneksyon ek sa lensidan kot en madanm ti ganny pike yer lo bus stop Vines an montan St Louis pou pas ankour demen maten. E viktim sa lensidan ki son leta i kritik i dan ICU. Konsey Minis i eksprim konsern vizavi rezilta legzanmen enternasyonal dan bann lekol Leta ki'n degrade lannen pase konpare avek lannen avan e demande ki en analiz pli profon i ganny fer pour idantifye bann mezir ki bezwen pran pour amelyor lansennyman ek laprantisaz dan lekol. Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm in dir ki relasyon diplomatik Sesel avek bann lezot pei i reste stab, en deklarasyon ki in fer apre ki in konplet en misyon Lerop. Touzour dan nouvel, Lotorite Meteo in siny lakor avek de lakonpannyen telekominikasyon pour ki sa lazans i kapab anvoy mesaz alert gratwit vize a popilasyon. Apre vizit kot servis tenny dife e sovtaz, kordgard e lofis imigrasyon lo Praslin e La Digue, Minis pour Zafer Entern in dir ki zot pe anvizaze donn plis formasyon bann travayer dan son minister. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Lapolis in aret sa sispe dan en lensidan kot en madanm 35 an ti ganny pike lo bus stop kot Vines anvil tar yer apremidi. Sa i en madanm 50 an ki reste Perseverance. Sa madanm 35 an ki ti ganny pike i dan unit swen entansif lopital Sesel e son kondisyon in ganny dekrir konman kritik. Sa sispe madanm ki ti pou pas ankour ozordi apremidi pou aprezan pas ankour demen bomaten. Lekor en zonm 55 an in ganny ranmase dan lanmer kot Vye Por Lapes bomaten. Sa i Alain MacDonald Mondon ki sorti Takamaka. Dapre lapolis, lanket ki zot pe fer in etabli ki sa msye ti'n al obor miray ver 8 er diswar kot bato ki i lapes lo la ti'n mouye. Gard lakot Sesel ti trouv son lekor ver 6 er 10 bomaten. Annefe, depi granmaten resers ti'n konmanse pour ed sa msye, me lapolis i dir ki kondisyon letan ti fer li difisil pour sa resers. Lapolis i dir ki en manm lafanmir ti kontakte zot ver 2 er bomaten pour dir zot ki Alain ti manke. E zis en pti pe letan apre, en zofisye sekirite por ti enform lapolis konmkwa i annan posibilite ki sa msye in tonm dan lanmer. Lapolis pe esper rezilta letopsi pour etabli lakoz egzakt lanmor Msye Mondon. E i annan en zonm dan son trantenn lannen sorti dan rezyon lavil, sispe dan en ka labi seksyel lo en fiy miner, in ganny rimann 7 zour an detansyon lapolis, pandan ki lapolis i kontinyen lanket dan sa ka. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte lo sa lensidan resaman par en manm fanmir sa viktim. Konsey Minis i dir i konsernen avek rezilta bann legzanmen enternasyonal dan bann lekol Leta pour lannen pase, kot in annan en degradasyon konpare avek lannen 2021. Sa apre ki konsey in ganny prezante avek analiz performans sa bann etidyan pandan son rankont sa semenn. Dan son rankont avek medya bomaten, Vis Prezidan Ahmed Afif ti dir ki Konsey Minis in demande ki en analiz pli profon i ganny fer pour kapab idantifye bann mezir ki bezwen pran pour amelyor lansennyman ek laprantisaz. Vis Prezidan Afif i dir ki sa i en problenm konpleks ki osi an rezilta degradasyon dan fabrik sosyal lasosyete. Sa ki nou'n vwar atraver Minister Ledikasyon, zot bann rezilta ki zot in vwar e konparezon 2021 avek 2022, ki i annan en degradasyon dan kalite rezilta. Akoz zot dir sa, par egzanp, si ou pe pran IGCSE, ki dan lepase nou konn li konman O Levels, zot in vwar pour dir parmi bann zanfan ki'n pran bann size IGCSE konman legzanmen, normalman ou target se ou devret ganny omwen 50% ki ganny en rezilta C oubyen meyer, B, A, A star. omwen 50%, i devret ganny C ou meyer. An 2021, son poursantaz ti 57%. Me an 2022, son poursantaz ti 44%, menm mwens ki 50. Sa i en rezilta ki montre pour dir nou annan en problenm. Lo kote GCE, savedir sa i plito bann A levels, sa osi, zot in vwar en rediksyon dan poursantaz ki pe ganny en rezilta akseptab an 2022, konpare avek poursantaz bann ki pe ganny en rezilta akseptab an 2021. Ankor enn fwa, i montre en rediksyon. Konsey de Minis alor, i konsernen, parski parey zot konnen, nou pe depans dan larzan piblik en gro bidze dan ledikasyon. E se pour sa rezon ki Konsey de Minis i santi ki nou devret etidye sa size a profon, parski i pa osi fasil pour tonm lo konklizyon e dir, be non, rezilta pa bon akoz i annan en problenm ek lekol. I pa neseserman leka. Ler nou konnen dan Sesel ozordi, kot nou ete, kot nou sorti, ki sa tandans pandan sa dernyen 15 an sirtou, se en tandans kot nou'n vwar bokou degradasyon dan fabrik sosyal nou sosyete. Kot i annan bokou zanfan ki kot lakour pa pe ganny sa gidans. Son manman, malerezman, dan serten ka, kekfwa i dan, parey nou dir, dan street. Son papa in ganny arete. Son papa i annan problenm sosyal, i pe viv ek granmanman. Nou annan en kantite sa bann problenm. Ler zot pou antre dan laklas, pou annan en diferans dan performans. Pa akoz sa zanfan enn i pli malen ki lot, me akoz son lanvironnman, son kondisyonnman, i fer sa zanfan swa i perform pli byen, swa ou pou retard li dan son performans. E alor, i enportan ki nou regard tou sa bann fakter. E touzour konsernan ledikasyon, Konsey Minis in osi ganny met azour lo en nouvo progranm etik ki Minister Ledikasyon pe al entrodwir dan bann lekol dan pei an kolaborasyon avek UNESCO. Sa i en proze pilot ki pou konmans dan 15 lekol primer e segonder. UNESCO, par egzanp, in travay Bangladesh, Lendonezi, Kenya, Moris, Nepal, plizyer pei kot i annan plizyer kiltir, e zot in vwar pour dir ler ou entrodwir sa bann eleman tolerans, konprenezon kiltir a en zenn az ek bann zanfan, i ede pour anmenn bann meyer kominote demen. I ede pour anpes ki i annan tansyon, i annan respe mityel pour bann diferan group dimoun dan nou sosyete, e tolerans. Sesel, mon krwar Sesel in sanse pandan bokou lannen, me nou pa devret zis pran li konman en keksoz ki normal. Nou devret enkilke sa dan nou zanfan. E alor, lide se Minister Ledikasyon, ansanm avek bann lorganizasyon relizye, SIFCO, par egzanp, zot pou zwenn, zot pou annan en rankont kot zot ava koz ansanm e trouv bann meyer fason pour entrodwir sa bann tel progranm, kot tou dimoun a travay ansanm pour entrodwir sa bann lide. E lide se pour al dan de trwa lekol, mon krwar zot in idantifye 15 lekol pour zot konmans avek. Ladan i annan 11 primer, kat segonder. Detay Minister Ledikasyon i ava donnen. Me lide se pour konmans sa, evalye li, regarde ki lenpak i pe annan lo zanfan, e answit, si i mars byen, trouv en fason pli lonterm pour enplimant li dan nou sistenm ledikasyon. Msye Afif, plizyer fwa dan lepase nou'n tann koz lo ledikasyon etik dan bann lekol. Eski i napa ditou aktyelman, oubyen konmsi pou en nouvo eleman, oubyen petet zot pe al amelyor lo sa ki deza egziste? Mon krwar dan lekol, zot deza annan serten progranm sosyal kot zot edik bann zanfan. Me i enportan ki ganny fer dan en fason striktire. E UNESCO i annan leksperyans dan en fason en pti pe pli striktire, kot zot entrodwir sa bann size. E se sa vreman ki Minister Ledikasyon i anvi konmans avek. Savedir sa ki zot pe fer, zot ava ranforsi li avek en keksoz striktire. An tou, Konsey Minis in konsider kat desizyon prensipal dan son rankont yer. Sa in enkli laprouvasyon en lamannman dan lalwa PUC ki pou permet sa korporasyon azout ankor de direkter lo son board pour fer en maksimonm nef. In osi aprouv letablisman en striktir ki pou gid lafason ki nominasyon seleksyon e lapwentman bann bord direkter i ganny fer dan bann antite gouvernman. En komite pou etabli pou enplimant sa striktir dan kad en nouvo fason fer ki pou donn loportinite plis dimoun pou partisip lo bann bord e pou osi kree bann bord ki pli efektiv. En direkter lo en bord i parey pour gouvernman, son lizye, son zorey e son lavwa dan nenport ki lorganizasyon kot sa bann direkter i reprezant gouvernman. Me pour zot kapab desarz zot responsabilite, pour zot kapab rann kont avek gouvernman, donn en kontrandi lo ki pe pase dan lorganizasyon, i neseser ki sa bann dimoun, zot osi, zot annan kalifikasyon neseser, zot annan konpetans, zot annan leksperyans pour kapab fer sa kalite travay. Gouvernman i santi nou devret ozordi, dan sa moman kot nou ete, kot i annan en kantite lantrepriz gouvernman, zot pe zwe en rol tre enportan dan lekonomi, ki gouvernman i donn loportinite tou dimoun ki anvi ed gouvernman deservi dan sa bann pozisyon, pour donn zot sa loportinite. Alor, lide se annan en lankadreman. Ki sa i vedir en lankadreman, se ou annan en group dimoun, par egzanp, en selection committee, ki li i etabli, par egzanp, lekel bann dimoun ki lo bann bord ozordi. I envit lezot dimoun ki krwar ki zot kapab deservi dan sa bann rol, pour zot vin devan, met zot soumisyon, dir ki zot leksperyans, anmenn zot CV, etsetera. E answit, en lorganizasyon gouvernman, parey Public Service Bureau, li i a fer tou bann dokiman neseser, tel ki pour fer bann deskripsyon, bann diferan travay ki annan dan bord, bann diferan bord. Alor, lide se annan en selection committee ki a organiz pour sa training. Lo sa selection committee, ou ava annan Public Service Bureau, Minister Finans, sa minister konsernen avek sa bord, par egzanp, si en bord ki annan pour fer lanvironnman, ou ava annan Minis Lanvironnman, ou ava annan enn ou de dimoun ki kalifye, konpetan, konman en board director ki la, ki osi i lo sa selection committee. Rezonnman par deryer sa, se parski Prezidan osi i santi ki avek son responsabilite, kot se li ki finalman fer sa apwentman bann direkter bord, i ti a kontan ki ler i pe fer sa, i pa konn tou dimoun li. I pa konn tou zot konpetans, e i pa kapab fer sa travay li tousel. Alor, pour li ganny meyer dimoun pour fer sa louvraz, i bezwen annan li en lankadreman ki rekomann avek li meyer dimoun, avek meyer konpetans, ek meyer leksperyans pour fer sa travay. Nou aprezan al lo en lot size, kot i annan Vis Prezidan Ahmed Afif ki'n eklersi en kontansyon ki ti enn bann rezon ki parti US ti servi pour zot kit lasal Lasanble Nasyonal yer apremidi. Sa ti pandan deba lo lamannman dan lalwa eleksyon ki pou permet kree bann komite, parmi en komite ki pou revwar bann balizaz elektoral. Letan i ti pe termin son lentervansyon lo prozedlwa pour amann lalwa eleksyon yer, dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, ti konplent ki i annan demann ki parti US in fer avek Komisyon Eleksyon, me ni en repons zot pa'n gannyen. At least ou ti annan anvoy nou en let ki dir nou pour dir, US, nou pa kapab dakor avek zot sa. At least ou ti ava dir nou pour dir, be ok, si zot santi that strongly ki mwan konman chairman Komisyon Eleksyon, mon pa devret pe chair sa komite, i ava annan en lot chairman sa komite ki a raport avek Komisyon Eleksyon pour retir konfli lentere, akoz se la se chairman Komisyon Eleksyon ki fer desizyon e chairman Komisyon Eleksyon ki aprouv desizyon. Pour mwan sa i pa ouver, i pa ethical. Se pour sa rezon, Mr Speaker, ki mon napa swa pour dir, e la mon pou egzers privilez ki nou'n gannyen anba nou Standing Orders, kot mon pou proteste lefe ki nou pa'n ganny okenn larepons konman en parti politik sorti kot Komisyon Eleksyon, lefe ki zot pa'n pare pour menm reponn nou bann demann, ki nou santi pour dir sa i en premye attempt par gouvernman LDS pour vol sa eleksyon, oubyen pour fer gerrymandering ek sa eleksyon, akoz zot pe santi zot popilarite pe desann, Mr Speaker. Mon regrete, Mr Speaker, mon pe egzers nou privilez anba nou Standing Orders, me nou pa pou kapab partisip plis ki sa dan sa deba. Mon remersye ou, Mr Speaker. Nou a retournen ler deba lo sa size i fini. Mersi, Mr Speaker. Dan son larepons pour ferm deba lo sa prozedlwa, Vis Prezidan Afif ti enform Lasanble ki ti annan en larepons pour sa let. Sa let ki zot in swadizan anvoy kot Electoral Commission ti date le 6 Fevriye, pa le 1 Fevriye parey zot in dir. Me ler zot ti anvoy sa let, Chief Executive Officer, ki Madanm Amesbury, i ti lo medical leave. Me dan son labsans, Chief Registration Officer, ki ti pe desarz son responsabilite, ti reponn sa let e ti reponn le 9 Fevriye, 11h18 bomaten, atraver en email, e mon pou lir, parski sa i en pwen kontansyon ki zot in dir pour dir zot pa'n ganny larepons. E sa i blan ek nwanr. E i dir konm swivan, zot ti ekrir, Mr Cosgrow, Dear Mr Cosgrow, the Electoral Commission acknowledges receipt of your letter dated 6 February 2023 and thanks you for the concerns raised. We take note of the content and the same will be put to the attention of the commissioners. You will be informed of any decisions and remarks that the Commission may have through correspondence or in the next political party meeting. Thanking you, kind regards, Sheena Boniface, Chief Registration Officer. Zot in ganny reponn. I paret i annan en problenm kominikasyon. Mon pa konnen ki mannyer i marse, me selman zot in ganny larepons. Bann manm LDS dan Lasanble ti aprouv sa prozedlwa dan labsans bann manm US. E apremidi, Komisyon Eleksyon in ekrir SBC kot in dir ki lefet ki SBC pa ti enkli repons Vis Prezidan Ahmed Afif, ki lo lapar Komisyon Eleksyon ti dir ki sa komisyon ti'n reponn let ki parti United Seychelles ti ekri, sa in seryezman afekte lentegrite sa komisyon. Dan sa let, Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, i dir vi ki ti annan larepons pour sa ki dirizan lopozisyon ti'n dir dan son deklarasyon, konmkwa ki Komisyon Eleksyon pa ti'n reponn let ki son parti ti'n anvoy kot zot le 1 Fevriye, i ti esansyel ki SBC i enkli sa ki Vis Prezidan ti'n dir pour ki sa reportaz i balanse. Dan son kominikasyon avek SBC, Komisyon Eleksyon in osi enkli kopi let ki Sekreter Zeneral parti US, Wallace Cosgrow, ti'n anvoy zot, ki date le 6 Fevriye 2023, kot i ti pe fer serten sizesyon swivan en rankont ki Komisyon Eleksyon ti'n fer avek bann parti politik le 16 Zanvye sa lannen pour diskit lamannman dan lalwa eleksyon. Apre, in osi anvoy en kopi larepons ki sa komisyon ti donn parti US, sa i date le 9 Fevriye sa lannen, kot komisyon ti enform parti US ki i ti'n gannyen sa let, ki i pou met konteni let a latansyon bann komisyoner e ki parti US ava ganny enformen okenn desizyon e remark ki sa komisyon a kapab fer, swa atraver korespondans oubyen dan prosen rankont avek bann parti politik. Komisyon in osi anvoy kopi let ki'n anvoy kot parti US ozordi le 23 Mars, apre sa ki'n pase dan Lasanble yer. Nou kontinyen avek nouvel. Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon e Linite Nasyonal, TRNUC, in anonse ki son manda pe terminen le 31 sa mwan, ki vedir dan ankor en semenn. Manda sa lenstitisyon in prolonz de fwa. Sa ti an Out e an Desanm lannen pase. TRNUC i dir ki i pou remet dan lanmen Prezidan son bann desizyon lo sa 247 ka ki ti reste. Premye volim sa rapor ti delivre dan lanmen Prezidan an Out lannen pase. TRNUC i dir i swete ki ava annan en lenstitisyon ki pou enplimant son bann rekomandasyon. Ziz Lakour Siprenm Bracel Adeline pou kontinyen ekout sa ka kot lapolis pe detenir rezidans sa koup Valabhji Mont Blanc le 30 sa mwan. Sa pou donn letan Laura Valabhji pou fer en nouvo soumisyon, sa enn lo lapar son Msye Mukesh. Zot pe demann Lakour pou pran en desizyon dan sa ka ki, si pa dan zot faver, i a permet zot anmenn sa ka devan Lakour Dapel. E tou Lakour lo Mahé pou fermen Lendi le 27 Mars apartir midi. Sa i akoz tou anplwaye zidisyer pou pe asiste en lanterman. I pou reouver parey normal son lannmen 8 er bomaten. Relasyon diplomatik Sesel avek bann lezot pei i reste stab. Se Minis pour Zafer Etranzer ek Tourizm, Sylvestre Radegonde, ki'n fer sa deklarasyon bomaten pandan en konferans lapres, de trwa zour apre ki'n konplet en misyon Lerop. Lo size zafer etranzer, Minis Radegonde i dir ki menm si lenvazyon Larisi Ikrenn i reste en konsern pour pei, pozisyon Sesel lo sa size pa sanze. Sa lenvazyon, mon dir byen lenvazyon Ris lo Ikrenn, e sa i touzour poz en konsern pour nou, e nou ankor pe pouse pour ki i annan lape, ki omwen sa de parti i kapab asiz annan en negosyasyon, ki evantyelman nou trouv lape. Nou pozisyon, Sesel, i reste kler. Nou baz nou pozisyon lo serten prensip. Prensip ki tou pei dan lemonn i bezwen respekte lalwa enternasyonal atraver UN. E se sa ki nou baz nou lekor lo la. E nou reste, e mon le klarifye byen, an ka ki annan serten misunderstanding dan lepase. Nou reste en pei non alinyen, setadir nou pa aliny nou avek okenn blok, me zisteman akoz nou non alinyen ki permet nou, ler i annan keksoz ki arive ki nou kapab, konman en pei, pti soule, endepandan, pran en pozisyon e fer nou pozisyon kler. E ler i annan bann issue ki konsern prensip, ki konsern nou lentere nasyonal, nou pou toultan debout kler, nou pa pou abstain, nou pa pou absan ler in ler pour vote, pour pran desizyon. E swivan en video ki ti pe sirkile, donk ki en msye touris Franse ti rakont son leksperyans avek en dimoun ki ti ofer li servis ekskirsyon pour en serten pri, me ki pa'n zanmen ganny sa servis, malgre son lesey pour ganny ranbourse son larzan. Minis pour Tourizm, Msye Radegonde, in dir ki sa ka in vitman ganny latansyon lapolis. I ti pe touzour koz pandan sa konferans lapres, kot in osi dir ki zot pe konsider reentrodwir Tourism Police lo bann lans kot lensidan vol i pli frekan. Nou kontinyen, nou tou dimoun, nou tou, nou konsey tou dimoun ki vin Sesel, nesesite pour zot pran swen zot bann lobze personnel, zot bann propriyete personnel. Nou kontinyen advise zot, pa ale zis lo lans, aksepte peye nenport ki cowboy pour nenport ki servis ki zot ofer. OK? Be ant konseye avek en dimoun ekout ou konsey, i de keksoz. Annan de ler ou vwar bann viziter, naivman, petet pour en zafer 5 ero, 10 ero, en dimoun i ofer li en pri ki pli bon marse, i aksepte. E sa dimoun i pran larzan, apre ou pa vwar li ankor. I arive isi Beau Vallon, ou serten lezot lans Mahé, e i arive Praslin, mon konnen, La Digue mon pa ankor tande, me Sesel an zeneral, i sa problenm. Nou, ler i ariv kot nou, by then, en video i deza lo medya sosyal pe sirkile, nou toultan azir. Dan ka sa enn dernyen, sa lensidan ki'n arive ki sa Franse in dir, nou'n toudswit pran kontak avek lapolis, e la mon bezwen dir ki lapolis in osi vit pour reazir. Sa dimoun ki responsab ti ganny arete, in ganny arete, mon pa konnen la konbyen son case pe ale. Me konmsi pour mwan dir ki nou atas vreman lenportans tre o avek mezir ganny pran pour ganny pran en mannyer ki sa i ganny arete enn fwa pour tou, pour nou kapab kontinyen kit sa limaz Sesel. Eski ou annan en lot stratezi petet pour avan ki domaz i ganny fer e nou tay avek lapolis pour konnen sanz nou stratezi lo ki mannyer lenformasyon i ganny pase, or si nou bezwen met prezans kekfwa lapolis lo bann lans petet ki nou konnen bann aktivite pe ariv en pe souvan, so ki nou anpese ki domaz i ganny fer. Wi, annan prezans, retourn ankor kot mon krwar ti annan en fwa, ti annan sa Tourism Police or Beach Police, gouvernman pe seryezman mazin ladan. Pa neseserman uniformed presence, me annan en prezans lo bann lans ki pli frekante, lo bann zil, Mahé, Praslin, La Digue. En mannyer ki zot kapab la pour zisteman en deterrence e kapab idantifye bann dimoun ki posib fer ditor. So sa nou pe etidye, mon espere ki byento nou a kapab al dan sa direksyon. Eski i vo lapenn pour gouvernman kontinyen envestir dan progranm formasyon dan zesyon lotelri avek Shannon College an Irlann, vi ki lanmwatye etidyan ki retournen avek en degre sorti laba pa pe travay dan lendistri tourizm? Sa ti en pwen konsern ki Minis Radegonde ti osi koz lo la pandan sa konferans lapres bomaten. In dir antretan ki zot in revwar Mentors Committee konman enn bann stratezi pour esey fer plis sa bann profesyonnel pran en lanplwa dan sekter tourizm. Zis sa bout Shannon, pour sak etidyan i kout gouvernman preske en demi milyon roupi. Pa kapab lozik ki gouvernman i kontinyen train e i vin parey en pannyen, ou sey met delo ladan, me pli ou ranpli, pli i koule. So nou bezwen rod en fason ki nou bous trou pannyen, ouswa nou aret esey ranpli pannyen. I pou bezwen enn ant le de. La mon'n vwar sa bann ki'n graduate Shannon, e nou annan en lot cohort ki fek rantre Shannon Septanm. Bann manrmay ki determinen, ki oule pourswiv zot karyer dan lendistri touris. Me en kantite fakter ki an deor zot kontrol. Enn dan bann fakter se ki zot ganny demoralize. Enn fwa ki zot in fini zot course, zot ariv isi Sesel, zot ganny demoralize. Demoralize pour plizyer rezon. Mon pa dir ki napa bann etidyan ki petet ekspektasyon i o. Zot pe ekspekte petet overnight monte promosyon GM. So i annan sa lekspektasyon ki nou bezwen manage, e mon krwar nou pe esey fer sa, in ganny fer dan lepase, nou devret pouse. Me problenm se pa la. Problenm se ki manrmay ler zot arive, zot ganny les en pti pe lo zot menm, napa lankadreman, napa lankourazman, napa mentoring, napa personn ki asiz avek zot pour montre zot oli lavenir. Annan en career plan, en training plan si bezwen. Ki nou'n fer nou, nou'n kas sa Mentors Committee ki ti la avan. Nou'n fer li dan en fason ki nou krwar i pou anmenn plis benefis. Sa Mentors Committee prezan i made up of prensipalman, mon krwar si pa antyerman, Seselwa. E pour annan plis detay lo sa konferans lapres dan News Extra lo SBC 2 tanto apartir 9 er. E nou reste lo sa size lotelri, kot i annan Vanessa Albest ki premye etidyan ki'n fer letid zesyon kot zesyon lotel Shannon College Irlann, ki'n ariv lo nivo manager. Manmzel Albest i resort manager kot Mango House Seychelles, LXR Hotel and Resort, ki sitye Anse Poule Bleue dan distrik Baie Lazare. I ti ganny apwente dan sa pos semenn pase, le 18 Mars. Prezidan Wavel Ramkalawan ti akey Vanessa kot State House apremidi. Manmzel Albest i dir ki Prezidan in felisit li pour son lakonplisman. Lo son kote, Vanessa in demann tou bann zenn, sirtou bann ki'n fini zot letid Shannon College, pour pa dekouraze e ganny otan leksperyans e prouv zot lekor, akoz promosyon dan bann pozisyon o nivo kot i annan bokou responsabilite pa vin sitan vit. Vanessa i osi lo sa progranm mentorship ki Departman Tourizm in etabli pour gid bann zenn. Vanessa Albest ti konmans son parkour dan tourizm an 2008. Premyerman, diskisyon ti plis lo mon felisitasyon. Prezidan ti anvi felisit mwan pour mon parkour, kot mon'n sorti e kot mon'n arive, e ki in apresye ki mon pe lev paviyon Sesel, e ki mon pe fer Sesel fyer. In osi diskite pour met lanfaz lo pour kontinyelman ed Seselwa pour grandi dan sa lendistri, ki nou kapab kontinyen fer monte nou standar, e ki i pou ed nou pour kontinyen annan plis kliyan. Akoz since nou tou nou realize pour dir lendistri tourism i enn nou pilye nou lasosyete, so nou bezwen fer sir pour dir nou dimoun, e nou lendistri, nou pe travay a sa standar ki nou bezwen pour nou kontinyen permet kliyan vin vizit Sesel. So ti more or less along sa line of discussion ki nou ti annan ozordi. Letan nou pe koz dan tourism, nou pe koz bann zenn ganny promosyon apre sorti zot letid. I en size ki'n en konsern en pe letan. Eski sa osi i en morso ki zot in diskite? Wi, annefe sa osi nou'n diskite, in dir, in enform nou pour dir i annan en batch manrmay ki fek fini zot graduation la, zot pe retourn Sesel. So, en keksoz ki zot pe fer, zot pe anvoy CV sa bann manrmay dan tou bann lotel, kot prezan si i annan en loportinite, kot nou kapab pran zot. Met an tet par kont, pour dir wi, zot in sorti Shannon graduate, zis parey mwan osi mon ti fer, me pa neseserman vedir ki zot pou vin en manager deswit. So, zot pou bezwen konmans dan serten pozisyon avan, ganny zot leksperyans, prouv zot lekor, apre pour zot kapab bouz devan, pour zot swiv menm parkour parey mwan, or even en pli meyer parkour, or en parkour pli vit ki pour mwan. Lazans Meteo in siny en lakor avek Airtel e Cable and Wireless pour ki sa lazans Meteo i kapab anvoy bann mesaz alert ver popilasyon san okenn peyman. Sa ti alokazyon lazournen Meteo ozordi. Anliny avek tenm pour sa lannen, Lazans Meteo in siny en lakor avek de lakonpannyen telekominikasyon lokal, Airtel e Cable and Wireless, pour ki sa lazans i kapab anvoy bann mesaz alert ver popilasyon san okenn peyman. Reprezantan sa de lakonpannyen, Georges Dauphé e Jude Valmont, i dir ki zot lakonpannyen i toultan pare pour ed pei. Ozordi zis pen to paper, se laprev ki Airtel i vreman committed dan vwar ki lanvironnman, e la ozordi se climate change, klima, ki nou pe ede pour ed Meteo ozordi pour disseminate lenformasyon real time. SMA i en lorganizasyon ki zwe en rol vreman enportan dan Sesel. E pour mwan, mon krwar pour dir san zot, ou ti pou war bann dezas, konman i ti pou tap nou pei, e konman i ti pou tap nou bann zabitan, e ki pa ti pou napa ase letan pour zot kapab reazir lo la. E pour mwan, mon krwar pour dir ki nou devret dir zot en gro mersi pour sa louvraz ki zot pe fer. Cable and Wireless, nou, nou en konpannyen ki nou touzour la pour lakominote e nou touzour la pour nou ed nou pei. Sef Egzekitif Meteo, Vincent Amelie, i dir ki lefe ki sanzman klima pe annan lo Sesel i fer li pli enportan pour annan en form kominikasyon ki ariv kot mazorite dimoun. Prozeksyon sanzman klima, son lenpak isi Sesel, kot i vreman pe montre ki nou pou ganny plis lapli, nou pou ganny plis osi bann letan sek, en pe dan toulede, e ki sa i pou anmenn bokou bann lasesres, e osi dan lot kote, kot i pou annan son moman kot i pou anmenn bokou lapli ki pou koz flooding, landslide. E alor, atraver sa, se ki i enportan ki nou pe fer sa lenformasyon ki nou anvoye, sa ki nou apel bann alert, i ariv kot bann dimoun ki pou kapab pran en desizyon, pou kapab protez zot lavi, kapab protez zot propriyete. Bokou fwa ki'n arive se ki nou'n rely zis lo SBC, nou'n rely lo lezot mwayen. Me ki nou pe war se ki enn bann mwayen pli efektiv pour fer sa, se atraver SMS. Parski ozordi tou dimoun i annan en telefonn ki kapab servi pour ganny sa lenformasyon. Nou pa pou zanmen kapab anpes linondasyon, anpes dezas konpletman. Me sa ki nou pe esey fer, se rod fason ki mannyer nou kapab redwir e ki eventually i ava sov lavi. Pandan sa rankont, Lazans Meteo ti osi koz lo serten son bann defi. Parmi, i presizyon son bann previzyon letan. Letan nou koz en proper early warning system, wi, kominikasyon i enn, kot lenformasyon fer sir ki i ariv kot tou dimoun pour kapab reakte lo la. Me osi annan sa laspe lo accuracy sa forecast, accuracy sa lenformasyon, reliability sa lenformasyon. E parski pour ki sans ki ou pou anvoy en lenformasyon ki tou dimoun i resevwar li, si sa lenformasyon i pa accurate, oubyen si menm dimoun pa konnen mannyer pour enterpret li. Lo kote sa accuracy, forecast li menm, presizyon, sa wi, i annan bann challenges. Me selman i pa bann challenges ki, si dimoun pe tann mwan pe dir sa ozordi, ki dir letan i pou ganny sa lenformasyon, i pa pou ekoute, oubyen pa pou action lo la. Nou bann challenges i plito lo letan i annan bann lapli ki zis form la pour la, pour en pti moman letan. E ki fer li difisil ki si nou pou anvoy en warning, sa sitiasyon in fini arive. Sa se akoz i mank nou pour le moman annan en bann lekipman ase sofistike ki apel en Doppler radar. Li i dir ou egzakteman kote nyaz i ete. Actually, i dir ou egzakteman ki kantite delo ki annan dan en nyaz. Ozordi nou pe servi teknolozi ki nou dir portre satelit. Portre satelit nou war nyaz. nyaz i vini, be selman i pa dir nou ki kantite delo ki annan ladan. E nou annan en proze, dan prosen 2 an nou sipoze ganny nou en Doppler radar, e sa i pou ede pour nou ogmant accuracy nou forecast. Alors, i pa vreman, i en challenge, be en challenge ki nou pou sirmont li byento. Me selman mesaz ankor ki mon anvi pase avek tou popilasyon, se ki menm si i annan bann challenges, i enportan ki letan zot resevwar en warning, zot reakte lo la. Si ozordi pa'n arive, pa vedir ki demen pa pou arive. Lazans Meteo ti'n osi envit en group dimoun aze e administrater distrik pour konmans familyariz zot avek sistenm kod kouler ki donnen konman alert move tan. Sa lazans i ekspekte pli tar al dan kominote e edik bann dimoun lo sa sistenm kod kouler. Minis pour Zafer Entern Errol Fonseka pe anvizaze donn plis formasyon bann travayer dan son minister. I ti dir sa apre vizit ofisyel kot servis tenny dife e sovtaz, Kordgard e Lofis Imigrasyon lo Praslin ek La Digue pour vwar pour li menm ki mannyer keksoz pe pase e kote ki bezwen serten amelyorasyon. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, ti vizit Kordgard ek Lofis Imigrasyon lo Praslin ek La Digue avek bi vwar ki mannyer i kapab donn bann travayer plis soutyen e ki formasyon zot bezwen. Minis ek son delegasyon ti osi vizit bann zofisye servis tenny dife ek sovtaz, kot i ti felisit zot pour zot bann bon travay e diskit avek zot lo zot bann pwen konsern. Parey ou konnen, SFRSA, zot actively pe partisip dan en kantite dife ki'n arive resaman, menm lo Mahé. E en louvraz ki toultan zot bezwen alert, me an menm tan, ou bezwen fer sir dan sa bann moman, zot pe ganny sa right training pour zot fer sir zot fer zot louvraz. Pa zis dan zafer dife, osi dan zafer search and rescue. E lekipman neseser, tousala mon pe pase pour engage ek sa bann firemen pour get zot lide, pour get kot nou kapab ed zot. So, vreman, i en zour ki nou pe servi pour mon get in touch. Parey ou konnen, nou deservi immigration isi, pa zis ID card, kan la nou fer biometric enrollment. Isi Praslin, apre Praslin, i annan en mobile system ki fer pour La Digue osi. So, on the immigration side, nou pe gete ki mannyer nou kapab ed e asiste sa bann louvraz e sa bann staffing ki servis i kapab vin pli byen e pli smooth. I osi azoute ki avek bokou devlopman ki pe arive lo sa de zil, i annan bokou demann pour ogmant standar ek mezir sekirite. Nou pe get bann devlopman La Digue, law and order, e se en gro challenge osi. La Digue an zeneral, so nou bezwen annan bann sistenm efikas, bann communication system efikas, bann response efikas. E an menm tan Praslin, Baie Ste Anne, i annan nouvo port la, nouvo antite, so tousala, ek law and order dan pei, i en keksoz fluid ki pe sanze, e ou bezwen azour ek tousala. E regarde ki mannyer toultan ou kapab amelyore sitiasyon. Zourit vov ek kanmaron sevret i lespes ki peser, lezot biznes ki afilye avek lapes i kapab konmans konsidere pour lapes. Sa i vin apre en sesyon formasyon lo fason pour prepar en plan lo meyer fason pour eksplwat sa bann resours parmi lezot ankor. Lotorite Lapes Sesel in fasilit sa formasyon pour peser, lezot partner atraver en konsiltan sorti Sidafrik ki pe donn formasyon lo ki mannyer pour evalye e etidye bann lespes ki annan potansyel ganny eksplwate lo marse lokal e osi eksporte aletranze. Sa proze pe finanse par Fon Devlopman Eropeen. Depite Sef Egzekitif Lotorite Lapes, Ashiq Hassan, i donn plis detay lo sa proze. Ke sa workshop li menm ozordi, se i premye workshop pour nou diskit bann teknikalite. OK, premyerman, se pour nou diskit en pe nou existing fisheries management framework ki nou annan an plas, si i apropriye pour nou kapab kouver sa bann prodwi ki nou le devlope. Dezyenmman osi pour diskit en pe bann best practices ki pe arive lo La se en bycatch ki bann lezot pei pe fer e ki bann best practices ki nou kapab posibleman adopte Sesel. Nou pe koz lo resours lamarin e i enportan ki ler nou pe devlop bann nouvo prodwi, nou asire ki nou annan lakantite e annan soutenabilite dan sa prodwi ki nou pe eksporte. Sa protokol ki pe ganny devlope i plizoumwen pour bann experimental fisheries ki nou pe dir, i bann species ki pour lemoman kekfwa i napa sa valorizasyon lo marse enternasyonal, parey bann zob, makonde, kalkal, etelis. E prezan, avan ki nou devlop en proze pour nou anmenn valer azoute avek, nou bezwen fer sir ki nou annan en robust fisheries management system an plas. Sa i vin avan ki nou kapab azout valer. Fer sir ki once nou konmans azout valer, nou kapab soutenir sa lendistri anmezir ki nou pe eksport nou prodwi. E taler 9 er lo SBC 2, pou annan progranm News Extra, size ki nou annan pour tanto i konferans lapres par Minis Zafer Etranzer e Tourizm, enn par NSC konsernan lenstrikter dry. Apre nou pou annan de latelye, enn par SFA e lot par SISFA. Nou'n ariv alafen nouvel. Bonn kontinyasyon pour swiv bann lezot progranm laswar e bonswar.